Na umwanjo muria togenda goika ase kaunti ya Nyamira magege ya Senate kubarikira abanogeri babire korwa ebunge ye kaunti ya Nyamira amoko goika bosubu ya Senate eri gokwanera obututukana nabo igokungusana kogenderete kwenekigwa ase ebunge yo abari umoske Thaddeus Nyabaro nabo igo Enoch Okero nigo bono ingani yo yimukire ebirengerero aho ase bono umwana siasa yo korwa ebunge korwa ewodi abo mwagamo gotoka ebunge ya North Mugirango asireta Keva Kiriago abwatukire ebirengerero byaye nagoteba nigari no bwegweno muna maiga yababirabo gochigwika bosibwe Senate nigo inganeyo iraje gosansorano nabo igo koreta obotoereru ase e county ya Nyamira bunenchera yamo yoko yeri chibu yoko ngusana no kwo gotoka Maiga ye Senate kubarikirari uko abanogeri babere bebunge ya Nyamira abo bare omoske Enoch Okero abayigo omoske Thaddeus Nyabaro buna baikirane bosyo bwe committee ye Senate erio kugayana obututukanu obubwabeire bokwenekiwa ime ye county ya Nyamira abwase bono ebwate kibunge ibere nigo umwana siasa Keva Kiriago korwa ewodi ya bumwagamo oyo oboretie chikura chobo MCA asobochorio bonene waita akoba oyo kabere airire chingake chiga na gwakira Senate ngambi yamono ase okwimukya egitambukero ekeiga na goteba chisegi ekyo cyabeire Nyamira nigo chaireire amagenderero kwirana nyuma kira kurumwagamo nabo chikura randi yaita nkaba namba ibere Nyamira ise cyabe kinge sana aba MC wana kurwana no mugabana Senti yako tebihana gaide gitambukiro kyo kubarangiriye na rubi batiko ko watanese ye because egese yera sene county ya Nyamira bagenda utarikwenda baranchiyo egitali nchiyo skuru njiri kwagachwa esenjo isei igese ne yako tebihana gaide gitambukire ke erangiria aba MC ba Nyamira badale Senate na speaker chibere bande bachari speaker nunge speaker Nyabaro Okero batarichibu bosyo bwa mariganio yobochorio bonene bore bosyo nigo omusike oyoiga azerieta Keva Kiriago abasemirie abana inchi igoro yobuya bukubwata ibibande naboigo kwerikia buna abakichikura buna nigo korakonye abarai abange abaya kochorwa abubarakonye amagenderero ase county ya Nyamira wetu rugo bachikura nchate mwana cho murayu muya anye toyando akikura ekure ya mata zarot obeto akikura tubatikura gotacha murai bwate kure bijana bonsi pi mutatikura eto ande ta chinguru cho murai gotate Kenya tari school fees kwa transport oga school wa university so aba muamira de bamwire ngo balegenteke chingaki echecho oichaneire enchira ewodi eyo yabumwagamo eye gotoka imeye bunge ya North Mugirango county ya Nyamira enchira eremaiga kimagenderero nanigo amochirie omo MCA bwensemo eyeiga omoske Julius Nyangana asoko genderera goteberera chisegi na kweba amagenderero ase wodi eyo nacho mwamamo sese kulimachibara ende ganye baga batamurwandi ngabone gasinga kibara kiro siri kibara kinyagitali ena mando tagete tari amaganise abo mwagamo nerensake in terms of progress because na bono chi school ECD classes inchara kwagacho kibazo kirure odiganda kibara nchiyo nyagitali odigole mwe musia atine ndebya byo muchumbe orogunu muchumba negirutaga intoganda kumigazana kumikira because nega sumo chumbe nero raisi gukira muchumbe wetani to common mwananchi go mwana ngendo rarense kidogo hinko report ya Getembe inche Fatigad Gisemba.